Bukan, itu benar. Kalo Luis. Woi, pemain punya terlalu banyak. Ya, ya. Tadi gol, ya? Dua? Weh, Sinergi lawan barat sabantar. Ini kayak kuat bagitu, weh. Ini tidak kuat, ini bagus. Ini par tambah energi. Anjing, akang sudah kuat. Pana-pana wayar selesai. Apa? Pana-pana wayar sudah ini. Kamu bagus. Jadi kalo sini beta itu, sini pukul bagini akang. Mari, Ade. Dia su bermain tuh. Ketinggalan. Bola ambil saja. Cuy! Nanti grogi lagi. Ari pasangan siapa ini? Apa? Ari. Apa? Ari pasangan siapa ini? Ami. Cuy! Sih kemarin si Mel ada sendiri ini. Iya tuh, lah, beta itu buat yang itu kan, ada sih ini. Beta lihat pung ala kunci. Kita su bilang samua, sama saya. Iya, beta pas ini mana, SMS ini. Oh, taruh. Masa serem kayak ini dia seng foul. Weh, itu serem kayak smash tuh. Masa seng foul? Daerah begitu sudah, serem kayak smash seng foul, nanti serem batul, foul. Weh, saya pindah dari tampa duduk, eh. Ada wasit. Eh, gajahnya ada makan nih, dia bilang, dong linesman ini seng batul samua. Smash, seng foul. Nanti serem yang seng foul jadi foul. Seng, itu namanya serem smash. Cuy! Bisa pake Arsaber.